Habol lang. Next tayo, boy. Ito, boy. Ito, Down. chip na, boy. Ready, boy, yan. Disbam na, boy, ah. Game, boy. Game. Chip lat. Chip. Go. Yeah, dipes na, boys. Dipes na. Go na. Dipes Sa na. likod may mga tao sa likod. Dipes na. Wala nang disbam yan. Go. Nakahawak na. Yan. Dalawa. Ilag. Go. Okay. Baon na. Andun na yung Cora, goy. Okay, baon. Namatay, dep lang kagad. Baon. Okay, baon guys, baon. Okay, heal lang ha, bumabaon kami. Okay, baon guys, baon. Ikot lang kayo sa itcha, ikot sa likod ha. Okay, baon pa, baon. Okay, baon lang. Heal. Nice one. Okay, baon guys, baon. Okay, baon lang. Drop na ako ha. Baon guys, okay, baon, dip. Okay, baon lang. Okay, baon lang guys, baon pa. Baon pa, sige, baon lang guys, baon. Chano. Def. Dipis lang. DS sa tabi natin si Chano. Okay, dipis lang guys, dipis lang. Okay, dipis lang guys. Okay, dipis lang. Okay, guys, yung buhay. Tara. Krag main TP. Tara, game. Krag main TP na ako, ha. Krag main TP, yung buhay. Tara, game. Huwag niyo pa bukuan. Baon pa, masyado yung chip natin. Tara. Okay, boy. Push agad, boy. Gitnaan nyo, boy. Huwag kayo padikta sa rad, boy. Game. Mga DS, pwede kayo mag-DR. Okay, 3, 2, 1, go. Abante, gitna. Defense line. To. Ito. Jackpot. Go. Ilat. Kunti lang to. Go, ilat ito. Next tayo. Ilang. Okay, dito, boy. Guys, pa. Ito pa. Aster. Dropping na. Next tayo. Crystal. Sige, Domats. Sa katawan si Domats. Drop. Abante, boy. Ito. RT. Next tayo, boy. Ito, RT. Nakatuwan pa.